Ara ajoi diole masapa jajarlan sora ajo sora yandema kajadi buhur sora ajo sora ajo sora kajadi buhur tibo rombongan nema oidi alaman pangkala manyonsong yo carano pangkala manyonsong yo carano ale etarapa anema etangaruma sanalati si pangkalan sanalati si pangkalan Allah tadanga sambala menyamba pangkala meminta ekarilan pangkala meminta ekarilan. Ayo manyos tebenero Manita lama. walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka magi di buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpu-umpu tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nanka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusek jalo pupunan ikan, iyo tetapek di badan diri ambo. Batolai, jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tasini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kagunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu kakak dirapatkan. Alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekiro Allah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah pada walik kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang guli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab baalah dia bak itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan aru nantaragak nantakana nantaisi isi jati tekilan-kilan ni mato. Kini ko katolah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi penitan cako. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bernantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kemusaji malandai ke ikua koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuh ke nenek mamak dek taat ke memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan.
Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di negari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah baginda Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah malahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Pancawanangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso sarato lelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserek nang kodoh mati tertembak dibunuh palimo japun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Je salam gawa ambo japuk jorila gewai ambo jalang ampun je maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kata adat kata pituah rajonan baduo pagangan manti jedu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo di mulia punya orang cilaku di badan diri tagar de patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jepinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi. Di dalam rapek di majlis martabat duduk di makamnya nyato baulu jo bailia jaleh bau juang jo bapangka basambia jo mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nan piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman taro Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Nah sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanya. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah bakipeh paluah kadado bakajar darah kemuko. Apalah sebab dia itu? Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru kepalang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawi sailan berkumpul karang katapi. Kok karam mambo tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setantang sambah menyambah 2 jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang, kok gadang nang kurangan mbak, indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawa maisi. Kan itu bunyi perundingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri kanan. Rasanya lah dimakan alu aja patu elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo betia. Ambo. Aduk ke kami pulau kini orang nan duduk saya daran alik yang tagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasasek. Salah cotok malatiangkan, salah kacak mampehkan, salah mudik mautangkan. Tak kirai jalan ka masuk, tak kira lenggang keluar tersingi budi dinarami.
Maka membayar kami penuh-penuh minta kurang banyak-banyak dilaya mohonlah maaf di batin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara urun yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai Sultan Batu Tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat derila gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak atuanyo lai selampih nan daripada itu. Naknyo disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok dibatih rundiang tentang nangko Tan. Rancak mana?